di laghi, di stu sacru e scurusu jardinu di trascinnenza, misu sutta terra, unni li cosi nnammentri apparinu scumparinu e nnammentri scumparinu apparinu. S'ascutunu li scrusci e li frastoni ca si spargiunu di ddà supra, di l'agorà, la cità, giuiellu di lu munnu di li viventi, è Tebi, e fu la me cità. Ddà iu fui chiamata Antigoni ed eru figghia di lu re Edipu e di la reggina Giocasta. Nni lu stissu tempu matri so e matri me. Iu aveva tri frati, Ismeni, la soru cchiù nica, ed Eteocle e Polinici, li du masculi cchiù anziani, ca s'allitigaru a morti p'aviri lu tronu di Tebi. Una a una, avanti, arreri, li scueti e smaniusi ummiri di iddi mi passunu avanti a l'occhi, nta stu locu pinsabili, ma no spirimintabili, sunnu animi tristi e turmintati ca schigghianu senza abbentu, pirchì ad iddi non ci fu cunsintuta la paci mancu ccà, nta lu munnu di l'Adi. Eccu, me patri Edipu, carismaticu re di Tebi, in principiu tantu amatu di lu populu, pirchì fu l'unicu omu ca attraversu lu raggiunamentu arriniscìu a vinciri la terribili Sfingi. Mostru, figghia di Tifoni ed Echidna e soru di Cerbero e di l'Arpii. Aveva lu corpu di liuni, l'ali d'acula e la testa di donna. E fu mannata 'n capu a lu munti Citiriuni di la dia Era, ca vuleva castiari Laiu p'aviri amatu Crisippu di n'amuri omosessuali. Ad ogni cuntadinu ca ci passava attagghiu pi jiri a travagghiari nta li campi, la Sfingi ci faceva na ndivinagghia. E si lu svinturatu campagnolu non attruvava la risposta giusta, vineva sbranatu 'n tuttuna. Accussì ogni jornu miteva vittimi nnuccenti e li campi arristavanu nun cultivati, pruvucannu gravi caristii. P'ansina ca idda non ancuntrau a me patri, ca ci desi la giusta risposta a la so ndivinagghia. Qual è ddr'animali ca a lu matinu havi quattru pedi, a lu menzujornu nn'havi sulu dui e a la calata di lu suli tri, ed è tantu cchiù fraccu quantu cchiù pedi havi? Edipu ci arrispunnìu ca era l'omu, ca d'addevu si movi a brancicuni, di granni sta addritta supra li so dui ammi e di vecchiu havi bisognu di lu vastuni ca è lu terzu pedi. Furiusa, la supplizianti e mustrusa Sfingi si iva a sdirrupari di lu munti ammazzannisi. A 'n certu puntu me patri vosi a tutti li costi canusciri l'orrenna virità supra lu so passatu. Ed eccu lu figghiu, ca senza sapirilu fu aizzatu a ammazzari lu propriu patri e poi, senza sapirilu, purtatu puru a spusarisi e a sgravari figghi cu la propria matri. E quannu tuttu chissu ci fu spalisatu foddi di duluri, decisi di livarisi di iddu stissu la luci di l'occhi, p'ansina c'avissa statu privatu di la curiosità e di la vucazioni a la canuscenza. Canusciri, infatti, nun significava sulu saziari la curiosità, ma pi iddu era puru n'appretittu, na minazza ca smancia la ntrinsicata dibulizza di lu individuu, giacchì, luntanu di l'essiri patruni di li so azziuni, è distinatu a veniri duminatu di la sorti e di lu casu. Me patri vuleva vidiri, ma la visiuni e lu spalisari di la virità e di lu propriu distinu purtaru a la luci la vacula nconsistenti so esistenza, ca appi modu d'accrisciri grazzi a l'ingannu, chiddu di lu picuraru ca quann'era picciriddu lu salvau di la morti, e di muvirisi versu lu cumpimentu di la malasurtata prufizia grazzi a n'autru ngannu, a chiddu di li suvrani di Corinto, ca lu crisceru comu figghiu, ma ca non ci svelaru mai la so vera pruvinienza. Spalisata la so discinnenza, pi l'orruri ca ne conseguivu, Edipu s'annurvau cu li firmagghi di la cintura di so mugghieri Giocasta, ca s'aveva appena datu la morti appinnennusi a na corda pi la vriogna e lu sdilleggiu ca lu prufizia di l'uraculu di Delfi ci procurau. Foddi e orbu, scuprennusi assassinu e amanti contra natura ni lu curtu scurriri di 'n sulu jornu, me patri cunsignau nta li mani di lu cugnatu Crionti lu regnu di Tebi. E li du so figghi masculi non si apposiru, e iddu, pi lu cunsensu di iddi, li malidissi, c'avissiru attruvatu tutti e dui nta lu stissu mumentu la morti, pi vagabunnari dispiratu in esiliu, misu a l'abbannu finu a la morti ca iddu stissu si desi. Eccu a me matri Giocasta, viduva di Laiu, usata ni la so dignità di fimmina a divintari puru idda, senza sapirilu, la spusa di so figghiu. Na tragedia ca vidi prutagunista lu silenziu di li dei, un silenziu palisi e carricu di baraunna pi l'esistenza di li me ginituri. Unni foru dunca li dei nta ddi tinti circostanzi? Chi fini ficiru? Pirchì non si ficiru sentiri e non spalisaru la so putenti vuci e la trimenna raggia a lu fini di evitari ss'orruri? Nudda risposta, sulu silenziu, sulu ruffianu silenziu di li dei. Eccu a me ziu Crionti, divinutu re, reggenti di Tebi, nella diarchia di li me du frati masculi, ca si sparteru lu tronu. Eccu lu superbu, naschitanu e furiusu priputenti re Crionti, ca appi pi Diu sulu la polis, la cità, cu lu so guvernu e li so liggi. Cu jeva contra iddu, o all'ordini di la città e a li liggi pubblicati di iddu, cu puru ca difinneva na ragiuni giusta, era culpevuli e bullatu di sdisunuri e comu tali misu a morti, opuru cunnannatu a lu cchiù nfami di li castii, chiddu di nun essiri vurricatu nta la terra, ma lassatu abbannunatu, fora, comu schiticchiu pi li surgi e li cruvacchi. Me ziu Crionti non accittava critichi mancu di lu propriu figghiu Emuni, ca di mia era nnamuratu, pirchì iddu ci diceva ca non si sinteva 'n erruri quannu applicava la liggi, giacchì la liggi l'aveva fatta iddu, e propriu iddu l'aveva fatta canusciri a lu populu. Iu era dunca la niputi di 'n ziu rignanti c'aveva pi principiu sulu la cità, 'n locu senza Zeus. Nveci, lu Zeus di Antigoni, lu me Zeus, era l'Adi, lu diu onniputenti di li morti, di ddi morti ca sunnu pi sempri, giacchì non finisciunu mai di esistiri nell'abbrazzu friddu di la niura matri. Iu e me ziu non parrammu mai la stissa lingua. Di nuautri mancava lu logu e dunca mancava lu diàlagu ca ancucchia e ca mpidisci a n'omu sulu di sintìrisi onniputenti e ca n'alluntana di lu prufunnu squilibriu tra la fragilità di iu e lu gigantescu apparatu di putiri ca ni sta davanti. Dinunziai a lu ziu Crionti la sprupurzionalità di un putiri ca rinisceva a culpiri l'omu nti la so interiorità, ni li cchiù prufunni convinzioni, ni li cchiù accippati e puru scurusi istinti di la pirsuna, ma soprattuttu nta lu so disidirari e amari. Pi chissu non ci uffrii ubbidienza a lu re e non mi suttamisi ristannuci fideli, pirchì li liggi non scritti foru addirittura anticidenti a chiddi divini e pirchì di fattu esistunu nintra di nuautri e sunnu sintimenti privalenti ca ni fannu capiri zoccu è giustu senza la nicissità di na regula ca li obbliga. Pruvai a cunvincìrilu di comu lu putiri pulìticu è di fattu mputenti rispettu a la putenza metafìsica di li liggi non scritti di lu individuu. Ma non ci fu nenti di fari. La cunferma fu pirniciusa. L'omu è la criatura cchiù trimenna di lu criatu. E lu cuntrastu e lu chi diri sunnu a lu centru di la so esistenza, tra 'n singulu iu e l'autri, tra l'individuu misu davanti a zoccu senti non giustu e a cu ci l'ubbliga e cumanna. Me ziu Crionti s'addifinnìu cu lu manichèisimu di la liggi, ma la liggi non è pi idda stissa giusta, lu è pi casu, comu dissi Aristòtili. Ci pò capitari a la liggi di èssiri giusta, ma non è di idda stissa l'èssiri giusta, giacchì la liggi è giusta suddu si rifà sulu a la giustizia, e la giustizia è tali su la si metti a lu servizzu e a lu benèssiri di l'autri e no pi lu propriu beni. Difatti, li liggi li jùdici li intèrpritanu a partiri di lu so sensu di giustizia. Dirittu positivu, na liggi mai scritta o na liggi ntiriuri ca respingi la liggi e ca fa capu a un principiu regulaturi nni la polis, nicissita di un giudiziu suttapostu puru iddu a n'idìa di giustizia. Ma parrannu cu virità, di giusti ammenzu a l'òmini non c'è nuddu, giacchì la liggi è immanenza di virità, ma non pussedi lu sensu di giustizia, ca è preiu sulu di Zeus, ca è trascinnenza di virità. Eccu la dimini vintura Tiresia, ca lu re Crionti discacciau, ngulpànnula di fari firriari lu fatu a favuri di iddu e contra lu regnu. Ma li paroli di Tiresia lassaru cu putenza un signu nta l'animu di Crionti, ca, ahimia, troppu tardu capìu quantu mali stava facennu a tutti li cumpunenti di la so famigghia. Ed eccu, pi ultimu a mia stissa, nta sta trascinnenza scurusa, nta stu locu di morti, a scuntari la culpa di lu me suicidiu. Ma pi furtuna non sugnu sula. Mi fannu cumpagnia li me tri frati.